Who here has heard the question, what is redox? Siapa yang pernah mendengar pertanyaan apa itu redox? Everybody's heard that question. I should see everybody's hand. Ya, semua orang pasti pernah mendengarkan pertanyaan ini ya. So, what is redox? Jadi apa itu redox? Apa itu Bapak? Reaksi oksidasi. Yes, yes. Reduction and oxidation. Redox is a contraction or an abbreviation of two words, reduction and oxidation. Redox itu adalah singkatan akronim dari kata reduksi dan oksidasi. So we know the definition of redox, but what is redox conceptually? Jadi kita tahu definisinya redox, tapi konsepnya redox itu seperti apa sih? Perhaps that's the harder question. Itu mungkin pertanyaan yang sulit dijawab. Let me leave a quote with you here that will help to illustrate the concept of redox. Saya akan menggunakan quote ini untuk mengajak Anda lebih memahami konsep kerjanya redox. Life is nothing but electrons looking for a place to rest. Quote itu adalah, hidup hanyalah proses elektron untuk mencari tempat beristirahat. Remember the concept looking for a place to rest. Ingat konsep tentang mencari tempat untuk beristirahat. But let's define an electron first. Nah, sekarang kita bahas dulu apa itu elektron. No cheating. Ya. What is an Jangan curang ya. What is an electron? Apa itu elektron? Jangan curang nih yang udah dengar. Silakan Pak. Energi. Somebody help him. Ada yang mau tolong Bapak kita? Muatan listrik, bukan? Electricity. Electricity. Muatan listrik. What was that? Iya, Muatan listrik. muatan listrik. Negatif. Electricity contain. Yes. Negative contain. Yes, electricity does contain electrons. Electricity is the flow of electrons. Ya memang karena listrik itu merupakan jalurnya elektron. What's that? Cell has electricity. Okay, yeah. The Yep. cell of electricity is inside. Yeah, that could be a good thought. An electron is an extremely small, negatively charged particle. Jadi elektron itu adalah partikel yang sangat kecil bermuatan negatif. These electrons exist on the outside of atoms and molecules. Jadi elektron ini adanya di luar atom dan molekul. And these electrons can possess a lot of energy. Dan elektron ini mengandung energi yang sangat banyak. Now, redox chemistry focuses on the process of electron transfer. Dan teknologi redox itu berfokus pada proses perpindahan energi. Electron transfer is the process of an electron moving from one atom or molecule to another. Jadi proses perpindahan elektron itu adalah perpindahan dari partikel elektron atom yang satu ke molekul yang lain. Electron transfer is the transfer of energy. Jadi perpindahan elektron itu juga disebut dengan perpindahan energi. So if redox is the transfer of electrons, and electrons possess lots of energy, redox can be thought of as the transfer of energy. Jadi redox adalah proses perpindahan elektron dan elektron mengandung banyak energi sehingga redox bisa disimpulkan sebagai proses perpindahan energi. You guys are getting it. Good. Ya, good. mulai paham ya. Okay, so I want to leave a simple example with you here to illustrate this concept of energy. Jadi ini ada satu contoh sederhana untuk mengilustrasikan konsep tentang perpindahan energi. I have a ball on the top of the hill. Saya punya bola di puncak bukit. What happens when I give the ball a push? Apa yang terjadi ke bola itu saya dorong?
Jatuh. rolls down the hill, right? Dia akan jatuh di bawah bukit. Nah, Yeah, you guys don't even have to think about that one. You guys know that one, right? Anda bahkan nggak perlu mikir lagi jawabnya ya, sudah paham itu. Why does the ball roll down the hill? Lalu kenapa bola itu meluncur ke kaki bukit? Gravity. Gravity. Gravity is the force that acts on the ball, pulling it down the hill. Ya, jadi graviti adalah kekuatan yang memaksa bola untuk meluncur ke bawah bukit. But let me ask you a harder question. Nah, saya akan bertanya satu pertanyaan yang lebih sulit. Why does gravity pull on the ball down the hill instead of push the ball up the hill? Lalu kenapa gravitasi itu memaksa bola untuk meluncur ke kaki bukit dan tidak mendorong bola ke atas? Because of power of Gravitasi of the earth. gravity. Because gravity just pulls things down. That's the way it is. Karena gravitasi kan hanya narik semua ke bawah, itu aja kan konsepnya. Let's think about it this way. What does the ball possess at the top of the hill that it no longer possesses at the bottom of the hill? Oke, mari kita bahas seperti ini. Apa yang dimiliki bola di atas bukit, di mana yang sudah tidak dimiliki oleh si bola waktu dia turun ke kaki bukit? What Energi. did you say? Cool. Gravity pulls because they have different magnetic size, something like that. No, no. Close though. Good guess. Good guess. Good guess. Somebody pushed the ball. That's true. It was the click. The clicker did it. The ball possesses energy at the top of the hill in the form of potential energy. Jadi bola itu memiliki energi yang berbentuk energi potensial. In Newtonian mechanics or Newtonian physics, there are two types of energy that we study: potential and kinetic. Jadi ada dua jenis energi di dalam ilmu Newtonian, di mana energi yang pertama adalah energi kinetik, yang kedua energi potensial. Kinetic energy is the energy of motion, and potential energy is stored energy. Jadi energi kinetik itu adalah energi bergerak. Nah, energi potensial itu energi yang tersimpan. So at the top of the hill, the ball had stored potential energy. Jadi waktu di atas bukit, bola itu mengandung energi yang tersimpan. Remember this concept? Ingat konsep ini? Looking for a place to rest. Mencari tempat untuk beristirahat. Istirahat. The first concept of thermodynamics that we're going to discuss today is the concept of entropy. Jadi konsep pertama yang kita bahas dalam termodinamika itu adalah konsep yang disebut dengan entropi. Who's heard the word entropy before? Siapa yang memahami entropi atau pernah dengar sebelumnya? No. Well, a couple of you have because you were here before. Nah, beberapa sudah ada pernah dengar karena sudah ikut 2 kali, 3 kali. Entropy is this phenomenon that explains that everything made of matter in the universe is looking for the lowest energy level possible and trying to go there. Jadi entropi itu adalah sebuah fenomena di mana semua materi molekul yang ada di bumi ini cenderung mencari tempat di mana energi yang levelnya lebih rendah. Just like our bodies. When I'm in bed, lowest energy, I want to stay there. Nah, karena waktu saya tidur itu energi terlemah dan maka saya mau ke sana. The ball looks for the lowest energy level. Jadi bola itu mencari tempat di mana energi yang paling lemah. That's why I only have to give it a little push. Makanya dengan satu dorongan dikit saja turun dia. What happens if I want to go this way? I have to give it a lot of pushes, right? Nah, bagaimana kalau kita mau angkat ke atas bukit? Tentu kita perlu energi yang kuat untuk mengangkat dia, dorong dia ke atas bukit. Yeah, because you have against the Yeah. gravity. Yes, yes. So entropy states that that ball wants to be at the lowest energy level. Nah, jadi teori entropi ini
menyatakan bahwa bola akan mencari tempat di mana energi yang terlemah berada. So the next few slides are going to get a little complicated and a little technical. Dan beberapa slide ke depan nanti itu agak sedikit rumit dan juga teknis. First, take a deep breath. Tarik nafas yang banyak. Second, remember, you do not have to be able to explain this. Kedua, Anda tidak wajib untuk bisa menjelaskan ini loh ya. Third, remember the ball. Yang ketiga, ingat sama bolanya. When this concept of electrons gets difficult to understand, think of the electrons as if they're balls rolling down the hill. Saat Anda mulai sulit menangkap tentang teori elektron ini, ingat bola yang dari puncak bukit didorong turun ke kaki bukit. Okay? Okay. Okay, here we go. So on the left, we have an atom that is being oxidized or giving up an electron, losing an electron. Jadi di sebelah kiri Anda ada sebuah molekul yang terjadi proses oksidasi di mana dia kehilangan elektron atau sedang memberikan elektronnya. On the right, we have an atom being reduced or gaining an electron. Dan di sebelah kanan itu ada molekul yang mendapatkan elektron atau terjadi proses reduksi. You can see this electron here being transferred. That is a redox reaction. Nah, kalau Anda lihat proses transfer elektron ini yang disebut dengan reaksi redox. Okay, so here's the first question. Nah, ini pertanyaan pertama. Why does this electron transfer? Kenapa elektron ini berpindah? Because there is a communication. Remember the hill. Remember the hills. Exactly. Perfect. Say it again one more time so everybody can hear. Because there are lower energy of one. Yes. Perfect. Yes. Jadi karena di molekul satunya memiliki energi yang lebih lemah. High energy, low energy. Dan dari energi tinggi ke energi yang lebih rendah. The ball rolls down the hill. Jadi bolanya turun ke kaki Yang rendah. Okay. So here is the second concept of thermodynamics that we're going to talk about today. Jadi ini nanti kita bahas lagi konsep kedua dari termodinamika. You didn't know that you signed up for a thermodynamics class, did you? Anda tidak tahu hari ini mendaftar di kelas termodinamika, kelas kuliah. No exam afterwards, I promise. Saya janji ya nggak ada ujian habis ini. Tenang aja. That thermodynamic principle is that energy cannot be created or destroyed. Jadi di dalam konsep kedua termodinamika bahwa energi itu tidak bisa diciptakan maupun dihancurkan. So, if the electron here holds a lot of energy, and then here holds very little energy, where did the energy go? Nah, jika molekul di sini waktu elektron itu berpindah, di sebelah sini elektronnya memiliki energi yang sangat besar, lalu di sini ada memiliki energi yang sangat kecil. Waktu dia berpindah, kemanakah energi itu pergi? To the place that is more. Yeah. What is that in this context here? Lalu tempat yang membutuhkan, ya, tempat itu apa? Di mana? The energy goes to the surroundings. Jadi energi itu menyebar di sekeliling lingkungannya. So here's where our technology comes in. Nah, disitulah teknologi kita datang. What happens if the surroundings are inside the cell? Apa yang terjadi apabila lingkungan yang tempat energi itu menyebar ada terjadi di dalam sel kita? What receives the energy? Apa yang menerima energi itu? The cell. Sel. The cell. Mitokondria. Why is this important? Lalu kenapa ini menjadi penting? When you're sending a text message or making a phone call, what does your phone need
to send a Signal. What does a signal need? Wi-Fi. Energy. Energy. Ya, saat telepon kita ngirim teks, nelpon, kita butuh sinyal dan sinyal itu membutuhkan energi. There's a theme here. Energy. Jadi tema kita hari ini Energy. 90% of my questions, the answer, energy. Jadi 90% pertanyaan saya jawabannya adalah Energy. Careful, not all of them, but most of them, energy. hati-hati ya. It's a passing grade. Tidak semua, tetapi rata-rata jawabannya energi. Okay? If your cell phone needs energy to send a signal, what does your cell need to send a signal? Jika handphone kita perlu energi untuk mengirim sinyal, lalu apa yang dibutuhkan oleh sel tubuh kita untuk mengirim sinyal? Energy. So here's how we use our patented process to make these high energy cells that can donate their energy to the cell, these high energy molecules to donate to the cells. Jadi ini proses yang akan saya sampaikan yang sudah dipatenkan. Bagaimana kita bisa menciptakan sel berenergi besar yang bisa memberikan energi kepada sel-sel yang membutuhkan. Low energy, high energy. Energi yang besar, energi yang kecil. We start with ultra pure sodium chloride and add it to very pure water to make a saline. Jadi kita mencampurkan garam yang tingkat kemurniannya sangat tinggi dengan air, maka terjadilah salin. Now, does saline, very low energy, have enough energy for your cells to create a signal? Jadi salin ini punya energi yang sangat rendah. Apakah dia memiliki energi yang cukup untuk menciptakan sinyal? No. So we have to put energy into the system. Dan kita perlu menambahkan energi itu ke dalam sistemnya. You can think of this as if we're pushing the ball up the hill. Bisa dibayangkan seperti kita sedang mendorong bola dari kaki bukit ke puncak bukit. We push the ball up a very big hill, the hill of signaling molecules. Lalu kita mendorong bolanya ke bukit yang sangat tinggi, yaitu bukit molekul signal. These molecules have enough energy to donate to the cell so it can create a signal. Jadi molekul ini memiliki energi yang sangat cukup untuk memberikan energi kepada sel kita mengirimkan sinyal. In redox chemistry, we call energy redox potential. Dan di dalam teknologi redox kita sebut energi sebagai potensial redox. So when we said earlier today, and I told you how I found ASEA, that we power potential. Tadi di awal saya cerita tentang bagaimana kita memberdaya potensial. I love this brand promise because it has two meanings. Saya senang dengan slogan ini karena memiliki dua makna. The first is the one we already discussed, the human promise to power your potential to be a force for good in the world. Jadi makna pertama adalah untuk kita manusia, di mana kita bisa memberdaya potensial yang kita miliki untuk menjadi yang terbaik di dunia. The second is that we power the potential of your cells to signal and communicate. Jadi yang kedua, kita memberdaya komunikasi dan signal untuk sel Anda, sehingga sel Anda mampu memancarkan sinyal dan berkomunikasi. So these are tiny high energy molecules, and because they're tiny, they can be absorbed into the cell. Karena dia adalah molekul yang sangat kecil dan berenergi tinggi, sehingga dia mampu meresap ke dalam sel. These are so small that they do not need permission to enter the cell, and instead can pass straight through the cell membrane. Karena dia sangat kecil, dia tidak perlu izin apapun untuk menerobos inti sel, masuk ke dalam sel.
Once absorbed, these molecules donate their energy to flip on-off switches. Jadi waktu dia merembas ke dalam sel, maka dia memberikan energi membuat menjadi berfungsi seperti saklar on-off. Once turned on, a cell begins to signal to the cells around it. Those cells signal to the cells around them, beginning what we call the cascade or domino effect. Nah, itulah menjadi saklar on-off dan dia menyebarkan energi ke sekelilingnya, mempengaruhi sel yang lain, maka terjadilah yang disebut dengan efek penyebaran atau duplikasi. You can see how the signal started here, but will spread throughout the entire group of cells. Anda bisa lihat sinyal ini dari satu sinyal ke seluruh sel yang ada. What? This is a weak cell. This is one cell, One cell. many cells. Many cells. Yep. Yep. Jadi dari satu sel ke banyak sel energinya. Nah, efeknya disebut efek cascade atau bahasa Indonesianya efek penyebaran. And this cascade effect contributes to our resilience to stress and overall wellness. Dan juga efek ini memberikan kontribusi terhadap kemampuan kita mengatasi stres dan juga berfungsi untuk kesehatan kita secara umum. I'm going to elaborate on this concept of redox homeostasis or redox balance because it's very important. Saya akan mengelaborasi tentang homeostatis redox karena ini sangat penting untuk memahami tentang keseimbangan, konsep keseimbangan. Your ability to respond to stress is perhaps one of the most important tools that your body has to maintain your health and wellness. Jadi kemampuan Anda untuk merespon terhadap datangnya tekanan stres itu adalah alat yang paling penting supaya menjaga tubuh Anda tetap bugar dan sehat. I like to use this example of a balance scale. Nah, saya menunjukkan dengan balok keseimbangan yang ada, ilustrasinya seperti ini. In today's modern world, we are exposed to forms of oxidative stress thousands, if not millions of times per day. Jadi dalam kehidupan modern sekarang ini kita selalu terpapar dengan jutaan daripada stres oksidasi terhadap diri kita dalam setiap hari, setiap waktu. When we're exposed to stress, we are knocked off balance, off center. Jadi waktu kita terpapar stres itu, kita akan lepas dari keseimbangan, lebih bergeser ke sebelah. Now what must I do that I've been exposed to stress? Lalu apa yang saya lakukan saat saya terpapar dengan stres itu? I must respond and get back into center. Saya harus memberikan reaksi dan saya harus kembali ke posisi tengah. Here's a very important question. Nah, ini ada pertanyaan yang sangat penting. What does your body use to respond to stress? Apa yang digunakan oleh tubuh kita untuk merespon stres tersebut? Not energy. Bukan energi. Minum redok. Drink redox water. Drink. Your body uses redox signaling molecules to respond to stress. Jadi sebenarnya tubuh kita menggunakan sinyal molekul redox untuk merespon stres itu. Now, we are all exposed to stress a ton in today's modern day. Kita sudah banyak terpapar stres, bahkan ton stres yang menimpa diri kita. And it's true that your body makes these redox signaling molecules in the mitochondria of your cells every day. Jadi betul adanya bahwa tubuh kita menciptakan segala signal molekul redox sendiri melalui mitokondria di dalam tubuh kita. So if your body makes redox signaling molecules already, why supplement? Jadi kalau tubuh kita sudah menciptakannya sendiri, kenapa kita perlu tambahan? Ya, tadi kan ada polusi, stres yang itu. She said we had pollution, stress, everything. Yes, yes. We are exposed to more stress than our big body is capable of responding to with its own redox signaling molecules.
Jadi tubuh kita ini terpapar stres lebih banyak daripada kemampuan tubuh kita untuk memproduksi redox molekul signal. So if there's more stress than I have redox signaling molecules, what happens? Jadi kalau stresnya lebih banyak daripada molekulnya redox, apa yang terjadi? I get further and further out of balance. Maka saya akan semakin jauh dari keseimbangan. That long-term imbalance is the cause of many health challenges and issues. Kalau ini terjadi secara jangka panjang dan berlarut-larut, maka menimbulkan banyak sekali masalah-masalah kesehatan yang kita alami. But if you can supplement redox signaling molecules, now you have enough to respond and get back into center. Tapi kalau Anda memiliki produksi sinyal molekul redox yang cukup, maka Anda akan memiliki kemampuan untuk merespon stres dan kembali kepada posisi seimbang. Let's talk about some of the studies that talk about this resilience to stress and our response to stress. Jadi kita lihat penelitian bagaimana kita meningkatkan daya tahan kita terhadap stres yang menimpa diri kita. In 2017, ASEA did a study with Toray Labs, where we did a study with 60 human participants that was double-blind, placebo-controlled test. Jadi tahun 2017 kita bekerja sama dengan laboratorium Toray melakukan penelitian terhadap manusia, di mana ada 60 partisipan dengan metodologi double-blind placebo-controlled test. The participants took 240 mL per day, or 4 cups. Jadi tes ini berlangsung 8 minggu dan partisipan mengkonsumsi redox itu sebanyak 240 ml setiap hari. After 8 weeks on the product, these participants saw an increase in health benefits from the expression of genes, the increased expression of genes. Jadi setelah 8 minggu mengkonsumsi, dites kembali, para partisipan ini ditemukan mereka terjadi peningkatan kesehatannya dari peningkatan ekspresi gen. These were the 5 genes that we saw an increase in expression. Jadi ini daftarnya tentang peningkatannya adanya gen ekspresi gen yang ada di dalam tubuh. We saw an increase of about 20 to 31% in the expression of these genes that are responsible for important functions in the body. Jadi dengan adanya peningkatan 20 sampai 31% gen ekspresi, maka terjadi juga peningkatan fungsi tubuh kita menjadi lebih sehat. These genes are responsible for many pathways in the body that are important for maintaining your health and wellness. Dan gen ini sangat berperan di dalam memproses kerja dari berbagai jalur kesehatan di dalam tubuh kita. One of those pathways is the NRF2 pathway. Dan salah satu jalur itu disebut dengan NRF2, jalur NRF2. NRF2 pathway is considered a master switch because it is a major tool that your body has to respond to stress and inflammation. Jadi NRF2 ini dicontohkan seperti master saklar di rumah kita, saklar master yang kalau dimatiin semua mati. Nah, dia berfungsi penting sekali untuk mengatasi infeksi atau inflamasi dalam tubuh dan juga stres oksidasi dalam tubuh. When NRF2 is expressed, protective proteins like glutathione are produced. You can think of glutathione like a bodyguard for your cells. Jadi saat NRF2 ini mulai bekerja, maka dia akan memproduksi glutathione. Nah, glutathione ini yang akan berfungsi melindungi tubuh kita. We did this research with the University of Bath in England and University of Western Sydney in Australia. Jadi kita melakukan penelitian ini bekerja sama dengan University of Bath dari Inggris dan juga Western Sydney University. Before we go into the results, let me explain to you how the mechanism of NRF2 works in the cell. Jadi sebelum kita masuk ke hasilnya, saya mau menjelaskan dulu mekanisme kerja NRF2 di dalam sel kita. This image represents the inside of a cell. Dan gambar ini mewakili
proses yang ada dalam sel kita. In order for NRF2 to be expressed and for glutathione to be produced, NRF2 has to move to the nucleus. Jadi jika NRF2 perlu untuk berekspresi dan menghasilkan glutathione di dalam nukleus, maka dia harus menuju masuk ke nukleus. But NRF2 cannot move while it is bound to this compound called KEAP1. Jadi NRF2 itu tidak akan bisa bergerak selama dia terikat dengan satu komponen yang disebut dengan KEAP1, KEAP1. Ya. Redox signaling molecules are capable of donating their energy to free NRF2 from KEAP1. Jadi molekul signal redox itu memiliki kemampuan untuk energi yang besar untuk membuat NRF2 lepas dari KEAP1. This allows NRF2 to move to the nucleus where glutathione is produced so that it can help fight inflammation and oxidative stress. Jadi dengan demikian NRF2 bisa lepas masuk ke dalam nukleus dan memproduksi glutathione untuk mengatasi oksidasi, stres oksidasi dan juga inflamasi. Now let's look at that mechanism through these keywords that we talked about earlier. Nah, maka kita akan lihat mekanisme tadi melalui kata kunci yang dari awal sudah kita kasih tahu ya, kata kunci ini. Redox signaling molecule enters, that is a tiny high energy molecule being absorbed into the cell. Saat molekul redox masuk ke dalam sel, itu adalah sel kecil yang memiliki energi yang sangat besar. NRF2 separating from KEAP1 is the on-off switch. Saat dia memisahkan KEAP1 dengan NRF2, itu disebut dengan switch on-off-nya. NRF2 going to the nucleus and glutathione being produced, that is the cascade effect supporting our resilience to stress. Nah, saat NRF2 masuk ke nukleus dan memproduksi glutathione, inilah hasil daripada efek penyebaran yang sangat mendukung kemampuan kita untuk melawan stres. Now let's talk about the hypothesis behind the studies that we did. Mari kita bahas hipotesa di balik penelitian ini. Again, your body makes redox signaling molecules every day. So this process happens a little bit naturally every day. Dan ingat, tubuh Anda sendiri memproduksi molekul signal redox setiap hari dan itu sangat natural terjadi di dalam tubuh kita berhari-hari. The question we had was what happens if we supplement additional redox signaling molecules? Pertanyaannya, bagaimana kalau kita menambahkan molekul redox itu ke dalam tubuh kita? What happens? Apa yang terjadi? Semakin banyak glutathione-nya. More NRF2 goes to the nucleus, right? Akan banyak NRF2 masuk ke nukleus dan Which means what? menghasilkan glutathione yang banyak. More glutathione, which means increase your ability to respond to stress. Jadi dengan banyaknya terproduksi glutathione, maka meningkatkan kemampuan tubuh untuk melawan stres. Inflamasi. So we're going to look at some of those results now. Remember this, NRF2 was green, nucleus was blue. Dan ingat warnanya Bapak Ibu, NRF2 itu berwarna hijau, nukleus itu berwarna biru. The top is an untreated group of cells as our scientific control. Ini foto beneran dalam kontrol penelitian bahwa ini foto di atas yang tidak di treatment atau tidak diberikan molekul redox. The bottom were cells treated by Renew28, the redox skeleton. Dan di bawah adalah sel yang diberikan Renew21, redox gel. Renew28. Ini 28. Here, the NRF2, nucleus. These images are the superimposed of these two. Jadi Anda lihat, yang pertama ini foto NRF2, yang di tengah adalah nukleus, dan foto ketiga ada digabungkan fotonya. Can you see that there is more green next to the blue? Anda bisa lihat makin banyak yang berwarna hijau di sekeliling warna biru. That is because the NRF2 is going to the nucleus. Itu artinya NRF2 sedang menuju ke nukleus.
If there's more NRF2 going to the nucleus, what does that mean? Kalau banyak NRF2 menuju nukleus, artinya apa? No stress. No stress. More glutathione. Lebih banyak glutathione. Glutathione. So we saw this and we said, hey, let's test for glutathione. Lalu kita lihat ini, mari kita tes tentang glutathione itu. We saw a 40 to 55% increase over baseline in glutathione in the treated cells. Jadi kita menemukan adanya peningkatan glutathione setelah menggunakan Remi 28 40 sampai 50%. Masya Allah. Ya 55 ya. In the University of Western Sydney study, we tested the ASEA Redox supplement instead of the Renew gel. Dan di Western Sydney University kita mengetes air redox yang tadi itu yang dites Renew 28. In that study, we saw an increase of 60% nearly NRF2 activation. Jadi dalam penelitian ini didapatkan 60% peningkatan di NRF2. Now, in summary for the NRF2 is the master switch. It's called that because it's a tool that your body uses, a very powerful tool to manage oxidative stress and inflammation in the body. Jadi NRF2 dianggap sebagai master saklar di mana dia mampu membuat tubuh kita untuk melawan stres oksidatif dan inflamasi. When NRF2 is expressed, glutathione, a protective bodyguard for your cells, is produced. Begitu NRF2 bisa bereaksi, maka terciptalah glutathione yang membuat tubuh kita memiliki kemampuan yang kuat untuk menghadapi stres dan inflamasi. These third-party studies showed that NRF2 pathway activity was increased by up to 60% in the cells. Dan studi ini menunjukkan bahwa aktivitas jalur NRF2 meningkat 60% setelah mendapatkan asupan redoxicam. And these studies are exciting because they represent a physical evidence of a mechanism of action. It's evidence that you can see the NRF2 going to the nucleus. Jadi penelitian ini sangat menarik karena ini adalah bukti fisik yang menunjukkan mekanisme proses peningkatannya NRF2 kepada nukleus. Let's talk about the essentials bundle. Nah, kita akan cerita tentang essential bundle. The essentials bundle is the best value that ASEA has ever offered on its core technology. Jadi, essential bundle ini adalah penawaran yang sangat terbaik selama terhadap teknologi redox yang kita miliki. We get a couple of questions about the bundle. Kita ada beberapa pertanyaan tentang paket ini. The first question is why 6 bottles? Pertanyaan pertama, kenapa 6 botol? Now, in the Torrey Lab study, the participants were taking 240 ml per day, 4 cups. Di dalam penelitian tahun 2017, bahwa setiap hari orang minum 240 ml per hari, artinya 4 cup sehari. How many bottles per month is that? Kalau 4 cup sehari, berapa botol sebulan? 8. 8 botol. 2 dus. Ya, So 8 if botol. they're taking 8 in the Torrey Lab study, why are we offering 6 with our bundle? Penelitian ini menunjukkan kita harus minum 8 botol sebulan. Lalu kenapa kita menawarkan malah 6 botol? Does anybody know? Ada yang tahu nggak kenapa 6 botol? Efikasinya bertambah. Efficacy is increased. Yes. Yes. Betul. The product has improved since 2017. Karena produknya sudah menjadi lebih bagus sejak 2017. Now, during the Torrey Lab study, that 240 milliliters per day, the 4 cups per day, produced these benefits. Jadi saat penelitian oleh laboratorium Torrey bahwa dalam minum 4 cup sehari akan menghasilkan berbagai kondisi yang ditulis di sini ya, peningkatan kesehatan. So we wanted to produce a bundle that would provide similar benefits. Dan kita mau memperkenalkan paket yang memberikan hasil yang sama dengan hasil penelitian ini. Let's talk about how the product has improved since 2017. Mari kita cerita tentang bagaimana produk ini sudah ditingkatkan sejak tahun 2017. Here is a drawing of how the manufacturing process was in 2017. Ini bagian di mana
proses produksi air kita sejak tahun 2017. It is extremely simplified, and I'm not going to give you any trade secrets. Dan ini sudah disederhanakan karena di sini banyak rahasia dagang yang kita tidak bagikan ya. If I did, that would be the third time that Scott got really mad at me. Kalau dilakukan maka akan menimbulkan ketiga kalinya Scott marah kepada saya. So the first thing that we want to look at is the reactor that makes the signaling molecules. Yang pertama yang kita akan tinjau adalah reaktor yang memproduksi molekul signal tersebut. It used to take ASEA 32 reactors over 60 hours to make one batch or one lot of ASEA. Jadi memerlukan 32 reaktor dalam waktu 60 jam lebih untuk memproduksi satu batch air redox. Today, to make that same batch of ASEA, we do it in one reactor in less than 16 hours. Dan sekarang kita tingkatkan, kita cukup punya dengan satu reaktor kurang dari 16 jam kita bisa memproduksi jumlah yang sama. A more efficient reactor makes a better product. Ya, reaktor yang lebih efisien menghasilkan produk yang lebih bagus. This allowed us to simplify some other areas in the process. Lalu kita sederhanakan beberapa proses. Here's a picture of what the manufacturing process looked like in 2017. Ini foto pabrik kita di tahun 2017. You can see the 32 tanks here, the reactors necessary to make one batch of ASEA. Inilah 32 tank reaktor yang dimaksudkan tadi yang memproduksi satu batch produksi air redox. Today, we make that same batch in one tank. Dan hari ini kita membuat batch yang sama, memproduksi batch yang sama hanya dengan satu tank saja. Much more efficient. Lebih efisien. The next thing that we looked at was the distillation system or the purification system for the water. Nah, berikutnya kita lihat ada proses pemurnian air. Kita menggunakan proses penyulingan, distillation. We went from distillation to a deionization process. Kita mengganti proses penyulingan kepada proses deionisasi. Here's a picture of what our distiller looked like. Ini gambar mesin penyuling air kita. Who knows how distillation works to Ada purify yang water? tahu cara kerja penyulingan? Pakai panas ya. You boil water, and because the steam rises, the impurities do not go with the steam. You then capture the steam and condense it, and you have purified water. Jadi cara kerjanya gini, air itu dididihkan sampai mendapatkan uap. Nah, uap itu kan ditangkap, lalu semua mineral yang tidak murni tertinggal. Jadi uap inilah yang menjadi air murninya. There are a couple of challenges with distillation. Itulah disebut dengan proses penyulingan. The first is that it is extremely energy inefficient. Dan itu sangat tidak efisien di dalam penggunaan energi. How much water do you think we had to boil to make product for the whole world? Berapa banyak air yang perlu dididihkan untuk membuat produk yang didistribusi ke seluruh dunia? It takes a lot of energy to boil that much water. Banyak sekali energi dibutuhkan untuk mendidihkan semua air itu. The second is that it was somewhat inconsistent. There was some variance in the purity of the water. Jadi berikutnya lagi, tingkat kemurnian air itu tidak konsisten. This is what the process looks like today. Dan ini proses yang kita efisienkan sekarang. This process is capable of producing water that is pure down to part per trillion levels. Jadi proses ini membuat kita mampu memproses air menjadi murni dengan tingkat kesadaran yang sangat rendah. This process is also capable of purifying water and producing it
at nearly 1,000 liters per minute. Jadi proses ini membuat kita mampu memproduksi 250 galon per menit. Masya Allah. Roughly 1,000 liters. Hampir 1.000 liter. The next thing we looked at was this collection tank. Now that we're only doing one reactor, we don't have to collect all 32 tanks together. Jadi berikutnya kita melakukan efisiensi di tanknya. Pertama adalah tank penampungan. Kita menggunakan karena kita harus menampung dari 32 reaktor. Instead of collection tank, we now use a dilution tank. Lalu kita ganti menjadi tank pelarutan. Here's what the process looks like today. Nah, inilah proses hari ini yang sudah dibuat. The signaling molecules are made in this small tank. Molekul signalnya dibuat di tank yang kecil ini. We then do a pH balance. Lalu kita melakukan keseimbangan pH. And then we transfer to these tanks where we dilute to 15,000 liters. Jadi kita akan masuk ke dalam tank ini dan kita melarutkan berapa? Encerkan. Diencerkan ya. Ke menjadi 15,000. 1,000, yeah, 15,000. Oke, 15.000 liter. So all of this combined with many other changes, again, there are a lot of trade secrets that I'm not going to show you today. Semua proses ini ditambah dengan berbagai proses yang tidak kita ceritakan karena itu rahasia dagang. These many changes led to an improvement in the product and an increase in 30% of redox signaling molecule concentration. Jadi proses ini menyebabkan hasil yang lebih baik. Jadi terjadi peningkatan 30% kondensasi molekul redox signal ini. 30%. So why 6 bottles? Lalu kenapa jadi 6 botol? With 30% increase in redox signaling molecules, you can get the same benefit with 6 bottles a month that the Torre lab study participants got with 8 bottles per month. Jadi kenapa 6 botol? Inilah alasannya. Anda bisa mendapatkan manfaat dari hasil penelitian tahun 2017 di mana dengan 8 botol. Nah, dengan peningkatan teknologi ini hanya dengan 6 botol kita juga bisa merasakan manfaat yang sama. Again, these were the benefits that were seen during the Torre lab study. Nah, inilah manfaat-manfaat yang bisa kita rasakan dari hasil penelitian laboratori Torre. Now, let me emphasize. This does not mean that ASEA is recommending that everybody has to take 3 cups per day. Saya akan tekankan bukan berarti kita merekomendasi atau memaksa Anda untuk meminum 3 cup sehari. If you are taking more than that and you are happy with your benefits, continue to do that. Jadi kalau Anda bisa minum lebih banyak dan Anda senang dengan hasilnya, silakan lanjutkan. If you are taking less than 3 cups per day, may I suggest that you use the bundle, which is the best value we've ever offered, to try and increase the amount of product that you're taking, if you're unhappy with your benefits. Jadi kalau Anda minumnya lebih dikit dari 3 cup, maka disarankan Anda ambil paket essential bundle ini supaya Anda bisa mendapatkan benefit atau keuntungan yang lebih bagus. Each of us are different. And we're exposed to different amounts of stress, and we're all in a different balance in our bodies. Karena setiap dari kita adalah berbeda. Setiap orang itu terekspos atau terpapar stres dengan cara berbeda-beda. Tingkat keseimbangan kita juga berbeda-beda. We invite you to try different amounts so that it fits your lifestyle and the balance needs that you have. Jadi kami anjurkan untuk Anda mengkonsumsi sesuai dengan kondisi tubuh Anda dan juga kondisi keseimbangan Anda dalam setiap hari. The best way and the best value way to do that is with the Essentials Bundle. Nah, nilai yang paling bagus Anda bisa mengkonsumsi dengan tingkat hasil maksimal yaitu melalui paket esensial tadi. 3 more slides, you're almost there. 3 slide lagi, kita mau selesai. Almost done with science class. Jadi kita kelas ilmu pengetahuan sains sudah selesai ya.
I like to use this image as a representation of cells communicating and sending signals to each other. Saya mau menggunakan gambar ini untuk memberitahukan atau mengilustrasikan bagaimana sel itu saling berhubungan dan berkomunikasi. Now we talked about how we're exposed to stress and knocked off balance, right? Saat kita cerita tentang bagaimana kita terpapar stres dan menjadi tidak seimbang. When I'm exposed to stress, what happens to these signals? Saat saya terpapar stres, apa yang terjadi dengan sinyal-sinyal ini? They get weaker, they go away, right? They break down. Mereka rusak, mereka pecah, mereka hilang. What happens if I'm exposed to more stress and further out of balance? Bagaimana kalau kita makin banyak terpapar stres dan semakin tidak seimbang? Semakin hilang dia. Less signals. Makin banyak signal yang hilang, sinyal yang hilang makin banyak. A cell that cannot communicate effectively cannot function effectively. Jadi akibatnya sel-sel ini tidak bisa berkomunikasi dengan baik dan tidak bisa berfungsi dengan baik. This lack of communication, this lack of function is the cause of many health challenges in the body. Kekurangan komunikasi antar sel dan juga tidak efektif fungsi sel inilah yang menyebabkan tubuh kita mulai menderita berbagai masalah kesehatan. Traditional supplementation and pharmaceutical strategies have been to treat the symptoms of this lack of communication. Jadi strategi dari pengobatan tradisional dan farmakologi, dia akan mencoba untuk merawat, memperbaiki gejala-gejala yang terjadi akibat tidak adanya komunikasi antar sel. Again, they treat the symptom but not the cause. Jadi dia memperbaiki gejala yang terjadi dan bukan sumber masalahnya. This technology, because it functions at the cellular and genetic level, is capable of treating the issues at the cause. Jadi teknologi kita karena dia bekerja pada level sel, maka dia mampu untuk memperbaiki dalam level sel dan sebabnya. It works to improve the cellular communication and therefore improves cellular function. Dan dia akan memperbaiki fungsi komunikasi antar sel. Dengan demikian juga fungsi sel juga akan menjadi lebih baik. Let me close with this metaphor, this example. Jadi saya mau sampaikan metafora ini sebagai contoh yang baik. I like to think of our health and wellness as a beautiful musical piece. Jadi saya membayangkan tubuh kita yang sehat itu bagaikan alunan melodi musik yang indah. Ya. Your body, in order to maintain its health and wellness, must function or must perform very many different functions in order to maintain its health. Jadi tubuh kita untuk bisa tetap sehat, kita harus banyak sekali fungsi yang bekerja dalam tubuh kita secara seimbang, baru tubuh kita akan tetap sehat. In a musical piece, there are many chords, notes, tones, and melodies that need to be played together in order to create the musical piece. Jadi di dalam musikal itu harus melibatkan banyak chord, melodi, nada-nada sehingga menghasilkan musik yang indah. The traditional approach to supplementation and even pharmaceutical applications has been to help your body play one key where it is maybe deficient. Oke, jadi pengobatan tradisional mungkin akan memberikan Anda solusi kepada satu persatu penyakit, seperti kita memainkan not hanya satu yang mungkin itu kurang dulu. There are companies that will make products to help your inflammatory response. Mungkin ada perusahaan yang buat produk untuk mencegah inflamatori dalam tubuh kita. There are products that will help cardiovascular health, immune system, gut health, and hormone health. Jadi ada produk yang dibuat untuk imun tubuh, kesehatan jantung, tulang, sel maupun hormon. Each very important functions
but only one key on the keyboard. No. Ya, semua fungsinya bagus, tetapi semua ini hanya satu note saja dalam keyboard. And there are very many good products out there that help with this, right? How many immune system health products are there out there that are very good? Jadi banyak sekali kan produk-produk yang bagus yang untuk meningkatkan imun tubuh kita yang beredar di pasaran. Many. Banyak sekali. Ya. Here's where the opportunity happens. Nah, inilah munculnya peluang. What happens if you're selling a product that supports the immune system? What do you have to say? Apa yang perlu Anda ngomong kalau Anda menjual produk yang bisa mendukung kesehatan imunitas tubuh kita? My product is better than your product. And mine is cheaper. Or mine is cheaper. Right? Ya, produk saya lebih bagus dari produk kamu, produk saya lebih murah, ya kan? Ya, Terhadap betul. kompetisi begitu. Right? Very difficult. Susah banget untuk berpasaran. Iya. Because redox signaling molecules play at the cellular and genetic level, they are capable of helping you play the entire keyboard. Jadi karena teknologi redox signaling ini ya pada level secara keseluruhan dan holistik, maka dia memainkan seluruh nada di dalam keyboard. Masya Allah. With redox signaling molecules, you do not have to say, my product is better than your product. Dengan produk signaling molekul ini Anda tidak perlu ngomong produk saya lebih Lebih baik. bagus dari produk Anda. You can say, my product helps your product work better. Kita bisa ngomong produk saya membantu produk Anda untuk berfungsi lebih baik. Thank you so much for your time. Thank you. Terima kasih atas waktunya.